Lawv nej saib, peb npau kiaub, peb npau kiaub tsis muaj tej lub zos zoo no nyob teb chaws Nplog. Nej saib lawv lub zos no nyob tim no na, nyob tim no dej loj dhau, lawv kuj mus taw, kuv tuaj txog kuv tsis kam mus. Peb mloog, zoo nkaus seb cas nrov pais puag pem no, seb kev puag pem no cas ne. Los yog lawv pais teb xwb ne, paub tsis zoo ne. Seb cas nrov puag pem no tuaj na. Nej saib no, qha nas twb tsis los nag kiag lawm, dej tseem loj mus no. Thaum nag los ob peb hnub peb hmo ntshe tus dej no ntshe loj npau npwg npau npwg no nrag xav. Peb saib qhov no, peb saib qhov no, tau ib pliag kuv coj peb mus tsom rau tias lawv lub zos zoo no, tej lub zos kuv tsis mus, lub zos tim no dej tob kuv hlais tsis tau. Kuv coj peb mus tsom lawv tej seb cas, tej seb qha los muab cia. Nkawd muab cia tau haib tshaj. Nej saib lawv tuaj tuaj kev du lug thiab li, zoo no xwb tab nej saib mus, kuv tsis tau paub thiab yog tes hla cas, nej saib txog kev nqis kiag qhov no pais tim no na. Tab kuv tsis tau paub tias mus qhov twg mus, xyov tes lawv mas mus puag nram no hla tim no mus vas, los lawv cia mus kiag qhov no tim, mus teb qhov no puag tim los tsis yog tsis paub na. Nws haib tshaj lawm, peb npau kiaub sawv tej lub zos zoo no thiab na, ntshe tes mus tau txog, ntshe tseem tshuav ob peb lub mus tau txog tsis paub, ntus tuaj txog ub no ces thiaj hais ub no na. Nej saib, hav paj dawb ntau li ntau, paj dawb zoo no xwb. Nej saib lawv tej tsheb os, lawv tej tsheb lawv muab cia no na. Ua tej xu no ntshe lawv mus kawm ntawv los lawv muaj hauj lwm tas tsheb li tsawg tsawg no na. Los xwb kuv tuaj mas ua seb cas ntau, qhov no ib leej, ib leej qhov no, qhov puag pem no kuj ib leej thiab na. Tab sis xwb kuv tuaj lawv pais tas pom seb cas tsawg xwb. Nej saib no, seb cas lawv muab cia tas haj nram no. Ua zoo no cas muaj ib tug ncej xam nyas siab saum no, ib tug ncej xam nyas puag tom no cas twb zoo toj siab kawg tseem muaj xam nyas thiab no. Ho nram peb twb me ntsis hauv nroog kiag tseem tsis muaj xam nyas thiab. Ua seb cas nrov tuaj tsis muaj kev lug puag pem cas ne. Lug puag pem tuaj no tsis yog ne. Nej saib tej seb thaim ntev pawg lug no na. Seb thaim zoo no. Ntshe lawv cov zos pem no tsis muaj tub sab nyiag tsheb lawm. Pem no tsis muaj tub sab nyiag tsheb thaim los seb cas lawv thiaj muab cia pib pawg lug zoo no na. Zoo nram no vos zoo kawg. Saib no, saib qhov nej pom tias peb npau kiaub tshuav tej lub zos zoo no na, hla dej mus mus tsis tau, seb puas zoo li cov laus xab mais thaum ub, es hla dej mus mus taw mus na. Tab sis no xab mais no piv rau cov thaum ub mas tsis zoo xab mais ntawd thiab, xab mais no ua ntsuas yog hais tias kev tsheb tuaj txog no muaj tus dej kem, tus dej kem mus tsis tau tej tsheb thiaj muab cia pib pawg lug no xwb, thaum ub mas yeej tsis muaj kev tsheb thiaj mus tau tiag. Yog phooj ywg na, qhov no kuv los muab hais na, tseem yog tsis yog nej xav li cas rau kuv na. Zos tim no, ob peb lub tsev tim no, saib lawv tej tsheb no, thaum kuv tuaj tsheb cas mas lawv tsheb cas ib leej ntau qhov no na, tab sis thaum ntawd kuv tsis nco qab thaij lawm. Tsheb cas thaij tsheb cas suav muaj tag na, ais tsheb muaj huv, tsheb suav tej lub lwj muaj huv thiab. Ces peb saib no ua nej tsaug ntau.